Mbuya ore endugu yane? Mbuya nde endugu. Naki okorokwa? Vincent Ondara. Vincent? Ondara. Na ukiangalia Dr. Fred Okengo Matiang'i amekuja ground. Sisi kama watu wa hapa Menyungwa, Nyaribari Chache, sisi tumesema ni Dr. Fred Okengo Matiang'i. Na kama sisi wanya, watu wote Kenya mzima, ukiangalia as in shule, shu, shule mzima wakati alikuwa anasema aje uniform kama ni yellow tunafaa, buses ni yellow, watu wanafaa. Alafu ukiangalia buses hakuna shule yoyote ili, ili kupata ba, bus juu ya Dr. Fred Matiang'i. Ukiangalia omogano Dr. Fred Matiang'i yeye alikuwa anavaa short anakuja hadi darasani, watu wanafikiri huyu ni nani na unamstukia. Hao ndio nilikuwa nao bro wangu eh. Ang constituency ki ore? Iga ndo Nyaribari. Nyaribari. Kisii Central Ward. Nyaribari Church. Eh. Ning'o omokwa obwempi 2027? Obwempi, obwempi oito, omwempi oito tomaete ne ensani mache oyo iga ase estage ya Menyingwa, naende natorigereretie omanyete na torochi naro ogoteba omo omohindi ache arusie omohindi, omohindi oyo lasima aende juu to batonyanyansire. Ekero okorigereria Nyaribari Church engima eye, okonyora magenderero taiyo. Chistima akong'aina na abanto ngotobekera are tari kobeka sti stima, buna intwe vijana natotebitie ngotware egasi, tokabua rende omonto oyo rende ki twarusetie omweshimiwa Tong'i, Tong'i at least ere nachete nka na amasikani aye. Kero bono ekero yachete korora tokarora omoindi oyo at least ere agacha na agenda engi engiya lakini agenda yaye yachire bono baburukanie na kasungu ebinto biasarigire. Sai onye endugu amaisha twamenyire Kenya yaito ya bono, nebwenerete naki as in Gen Zs intwe. Tobwate ebibande otarabwate ekebande, nari torakere omweshimiwa oito Doctor Fred Okengo Matiang'i. Saii ndi inche, inche position yane inde saii, nimbwate ekura yane, kera egento nimbwate. Obwempi bwane nkwa omweshimiwa Ansari Mache. Ansari Mache ararwe ase Matiang'i rende? Arwo ntokomoakera. Ngogoakera in case taiyo? In case oyo tabe, oyonde nabo tokorigia nonya nabo oyokorokwa naki. Omwana oyo okorokwa oito naki an Birundu, Birundu nere nabo tokomoa ki? Bono ensani mache ase gokora omochiaso, naende sasa sometimes ekero okoreria omwana oria ensani mache, na omosacha bwa abasacha. Hata ukiangalia yeye anaongea vitu zenye ziko right, right the way. Sasa sisi, sisi hatuna ubaya na mtu, lakini sisi sahii mahali Kenya ina, ina, inaenda, sabuni sahii tunanunua vijana 50 bob. Na hiyo 50 kupata man, una, si mchezo, lazima ustra struggle after kupata hiyo 50 sasa niende kuiba kuku ya mtu naye Sarimacha yako naye Sarimacha anakuambia kijana yangu sikai 50 yako ndio utaweza ndio utaweza endelea maisha ya mbe- ya mbele. Now, tukifika kwa county government, governor ni nani? Onyonka, Machogu ama Simbarati? Mimi ugavana ugavana mwenye anaulizia ani Mumaima juu Mumanya juu Mumaima ni mtu wetu, yeye tunamwaminia. Ile kijana anaongea yeye, aki- angalia, ukiangalia vitu zenye anaongea anga yeye akisimama, hata akisimama kwa ground ako fit na na kitenya yako Mumaima Onyonga yeye anasikiliza understanding and understood. Kama mimi mwenyewe Mumaima Onyonga amenisaidia juu sikukuwa na sikukuwa na kitu kwa nyumba yangu, alinibaya vitu yeah. Hao Akanibaya kiti ya nyumba, sahii akanipanga akanibaya hadi gas. hapo ni lini ilifanyika hiyo yote? Hii ni wakati nienda kwa matanga ya mama yake. After nimeenda kwa matanga ya mama yake, sasa ndio tukakaa tuka naye tukakaa, nikamwambia mheshimiwa, mimi mwenyewe ni kijana mdogo juu alisoma Utamba primary juu nafuatilianga stori zake After nimefuatilia hiyo sasa kukaa na yeye, nikamwambia mheshimiwa, yenyewe mimi wazazi wangu nao walinikataa, lakini ninajua mali, mali nilizaliwa Utamba na nikapata yeye ni mtu wa family wa Vota Utamba. Sasa mimi nao ninamshukuru juu ya hiyo, na bado hata ukimkuta mwambie sisi tunampenda. Akiulizia ugavana sisi tunampatia. Okay. Yeah. Now, ukiangalia ukiweza pata Matiang'i leo, ni swali gani unaweza muuliza? Mimi Matiang'i nitamuulizia mheshimiwa, sisi kama vijana hatuna mahali pa kwenda, tunahangaika hapa tu. Ukiangalia vijana wa hapa, mheshimiwa, sisi kitu tunataka utusaidie, tusaidie kama sisi vijana tufungulie hata project yetu, hata hata hatuna courses, hata Nyaribari Chacha hatuna mahali tunaelekea, hata course hakuna mahali tunaweza endelea course. Sasa hii mheshimiwa wetu Zairi Janda ajui, ukiangalia watu wa CDF Hawako. Ukienda kwa mtu wa CDF anakuambia anakuchukua porocho borocho hivi na vitu haziko fiti. Sasa ndio sisi tukaamua tukatoa Ensan Macha akatoka. Ensan Macha sasa ndio tunamwaminia tumpatie tumpatie naliti itumwe ekero geke kia obwa MP na roho safi intwe ntoku tochi tera buna bunge gekobuna na tokorora naki omonto oyo nare rahisi na ukiangalia mheshimiwa Atong'i hata akienda ku mheshimiwa Atong'i si tunataka aulizie ekerogo kia obwa deputy governor yeye tutampatia na yeye hivyo hayo Hiyo ishe. Eh, hiyo ishe. Asante sana bro. Nimefurahia sana umechukua. Najua majinsia waongeangi so nikipata unaongea nafurahia sana. Yes. Nitakuwa nikikuja hapa Menyinkwa tuna engage. Wewe tembea, mimi utanipata. Na sisi na hii Kenya mali imefika. Kijana yote tujitume tu. Tunaongelea tu kila kitu. Tujitume. Yeah. Thank you so much bro. Nabwate. Bono iga egento gia feri matiang'i ekenene ekemo ninkereki? Matiang'i. Eh. Egento egetang'ani. Ekemo. Egento The egeta main. egento egetang'ani, Eh. kero achete, achete agatenenera gusii ritang'ani. Aa. Naende, Ndete o- o- akaenda karatiga koraigwa karatiga naende naende ndete o sum it up like what Matiang'i has failed that area. Egento egetang'ani, he is not a, a, a nice orator, ogokwana abakenya bategerera. Kwana inche according to me egento gia egento Matiang'i atarakora Ehe. it is proper movements within the country Yes. Eyio that part. are well organized. Eshida neyemo. In every part. Eshida neyemo. Ase gokora boigo nonye nini mokwana Jubilee Eshida what? eshida What? neyemo. Eshida neyemo. Ogokwama. Eshida neyemo. Sindio? Eshida neyemo. Eh. Nakora igo bado nabwate issue na communication yaye. No communication bono igo Tiga totarabete. tiga ngotebi. Chiore Tiga tatogocha. ngote tiga ngo tiga ngobori. Ase ki wamunyora agotegererwa mono. Wamunyora are omong'aini kobua Mati- ma- wamunyora kende nkeyari. Ase bono Matiang'i ochaka koguruma ong'eire siasa. Tak- tagoikera noroche Nacharinge eshati. takonyara Ah. ori ayebegete class keria gie chitechnocrat chiobisi Na barenge bono. Matiang'i onye ndiri tore ense buna USA nanga nere okoraa ense lakini ase eng'encho tore ense ere full of tribalism ere full of Chaos. chaos abanto banchete otenene otebe ng'a Mimi nikamwangalia macho kwa macho. Kwanza kwa nini wamnyora wote? Nga nikakutana na, na Akagonga meza. nika, akagonga meza na mimi nikagonga. Abake- Abakenya batete hero. Matiang'i ni Na- maete mbamumaete. Na ngota Nini ngaki. tough. Ori nkifaru wa kazi. Kifaru wa kazi. Eh. Ekero kia wananchi batagete. Bono shida wananchi nawe bataete igo. Bado mbataete the entertainment party eri wa munyoro. Ekio tochitokore. Agof. Twatera twakora. Matiang'i Matiang'i takonyara. okwana. Takoyenyara. Bagusiba minto ntarakora ne Gen Z pi tiga nkore Igo eshow. abanto baminto let's tell Doctor Fred the truth. Ekemanyererio inche mbwate oyo ne Gen Z mbora gokina. Tumera next time Nyasaye abasesenie.